Gün içinde uykun mu geliyor? Geceleri horluyor musun? Dikkat! Bu belirtiler uyku apne sendromunun habercisi olabilir. Her gece horluyor, nefesin duruyorsa, vücudun her gece alarm veriyor demektir. Uyurken nefesin durur, oksijen düşer, kalbin, beynin strese girer. Gündüz uyuklama, konsantrasyon bozukluğu, sabah baş ağrısı da görülür. Tedavi edilmezse, hipertansiyon, kalp hastalıkları ve felç riskini artırır. Tanı, polisomnografi denilen uyku testiyle konur. Tedavi, CPAP cihazı ile nefesin düzenlenmesiyle mümkün. Tedaviyle nefesin düzelir, hayatın değişir. Horlama deyip geçme. Uyku apnesi fark edilirse kontrol altına alınabilir.